Oke teman-teman, kali ini ready dari series gejluk ya. Untuk gejluknya ini dari Tiger teman-teman, dengan popor kamuflase seperti ini, cakep banget ya. Untuk chambernya ini tipe patri teman-teman, pengisian impisnya single shot, dan untuk gredelnya ini tipe putar tarik ya teman-teman. Nah untuk parasnya ini ada di 60 cm teman-teman, sudah punya visir lepas pasang juga. Nah untuk tabungnya ini udah 25 bahan kuningan ya teman-teman. Nah teman-teman, unit ini kita bandrol seharga Rp1.800.000 aja. Buat kalian yang berminat langsung aja screenshot kirim ke nomor WhatsApp admin.